Nuit. Regardez les lettres de feu que dessinent les étoiles dans le grand noir. Sentir que l'encre coule dans nos veines et que tout reste à écrire. Nuit. La nuit nous prête ses mots. La nuit aiguise nos lames. C'est notre histoire. Nuit. Les mots sont toutes ces vies qui vivent en nous et contre lesquelles la mort physique ne peut rien. Nuit. Verser l'encre alimentant le vaste incendie de la pensée humaine quand elle n'est plus qu'une immense machine à produire et à obéir. Nuit. Sentir que nous gardons tout, l'empreinte de ce jour, mais aussi les marques d'une autre mémoire. Nuit. L'écriture est le lin de cette corde tendue dont parle Nietzsche. Cette corde, ce pont au-dessus de l'abîme, cette transition, ce lien, comme une bouche ouverte reliant à force de mots et de gestes, la douleur à l'espoir et l'homme à l'étoile. Nuit. Étranges sont les sentiers qu'on cloue parfois dans le ciel des nuits. Frissons, intuition, flèche sensuelle qui perce les cuirasses. Regarde là-bas. Vois ce que tu veux voir, bois les mots qui te sont calices, crache ceux qui te sont poison. Les mots sont d'étonnantes rencontres, obscures, tremblantes, farouches, fugitives. Leur écho se cogne au ciel et vient rebondir dans les cœurs. Divin météore. L'écriture est le fleuve, l'écriture est le ciel, le noir et le bleu des visions de l'imagination, les dessins d'un langage à la fois mystérieux et familier, d'un au-delà qui est en nous. Ça parle plein de langues, ça parle plein de sons à l'intérieur. Des multitudes de jeux qui sont lui ou elle qui sont nous. Les mots sont le lien entre les hommes et les âges. Est poète celui qui entend le chant des magies anciennes et guérisseuses. Le mot, écrire, un trait, une note, un cri, instinct de survie. L'écriture est tout le monde, elle est à tout le monde. Faisceau de vie et de couleurs, de mémoires et de blessures, de rêves et d'espoirs. L'écriture est un appel, répondre ou ne pas répondre à l'appel. Telle est la question. Répondre à l'appel, c'est ouvrir des portes secrètes sur le moi et le monde. L'écriture comme l'histoire d'un théâtre. Un théâtre en friche que l'on se doit de laisser à l'air libre. Un théâtre que l'on se doit de brûler à chaque mot. Un théâtre abreuvé de feu. Violenté par l'orage, caressé par l'étoile. Un théâtre ambulant. Un cœur grand. Pour propager notre rage de vivre et fuir la sagesse grouillante des rues. Levez les yeux et regardez le ciel. Nietzsche ou l'histoire de l'homme libéré, seul et tenant l'univers au bout d'un rêve. Théâtre, avons-nous dit? Mais quelle pièce jouons-nous? Celle de l'arbre, du fleuve écriture, de l'anarchie comme battement d'ailes, de la vie comme elle vient. D'une génération minuscule et perdue dans l'immensité astrale. Et tout ça sur les mêmes planches, la même scène, la même prairie, les mêmes steppes immenses et éternelles que foulent nos âmes et nos cœurs depuis le premier souffle. Nous sommes les loups d'un autre temps. Chaque chanson, chaque poème était un petit théâtre, une pièce liant les sources souterraines du fleuve qui, depuis l'origine, depuis le chaos des mots, abreuvent les fièvres et les cris qui nous tiennent en vie. Signe
Nous entrons dans un temps qui est le nôtre, que barricade des intentions qui ne sont pas les nôtres. Nous entrons dans Nous un entrons temps dans un temps qui est le nôtre. Nous mais entrons que dans un barricade temps des qui est le intentions nôtre. qui ne sont pas les nôtres. Nous entrons dans un temps qui est le nôtre, mais que barricade des intentions qui ne sont pas les nôtres. Signe, oh signe, signe, oh signe, signe. Nous devenons notre propre apocalypse. Devenons notre propre apocalypse. Nous devenons notre propre apocalypse. Nous sommes pris entre possibilités et hypothèses. Nous devenons notre propre Les apocalypse. phrases forment un puisard dans lequel nos fonctions, leur gravitation perdue, essayent de se mettre à la vitesse d'une autre lumière. Une autre lumière. D'une autre lumière. Au signe, D'une autre lumière. signe, Oh signe. Signe. Oh devenons notre signe. propre apocalypse.